ras atendu jaminen geluhku. Teguhndu aku ku bas dalinndu, o Yesus, Kam terang i bas geluhku. La pediatndu aku erdalan sisada, kune mberat bebanku. Cek. Mejuah-juah man banta kerina, i bas berngi wari enda jumpa ka kita gundari i bas cakap-cakap tentang Tuhan i bas bahasa Karo. Kan kami Salom ras mejuah-juah man banta kerina. Tek kami i bas berngi wari enda, i bas nendang-nendangi muatndu istirahat. Jumpa kita mulihi i bas acaranta enda, i bas si iselenggaraken Amazing Ministry. Gia pe acaranta enda melala denga kekurangen, tapi sementara bage me lebe, sebab me bage denga ka situasi, tapi kari tetap siperbaiki. Jadi nande bapa turang senina, i bas berngi wari enda, topik atau judul cakap-cakapta, kesempaten erjumpaken persikapen. Em judulna sendah. I bas berngi wari enda, gua kak pena kerina. Kami ndai enggo ertoto, e gia ertoto pe kita sekali nari banci kang, ntah kena pe rumah ertoto banci kang, tapi kami ertoto ngerusur jenda. La pe acara enda ertoto ka, untuk acara enda pe ertoto kang kami. Jadi, la pada ndauh ku jah ku jenda kita ngerana, sibaca langsung firman Tuhan, gua nina kata Dibata i bas Pustaka Si Badia. Bagi kataku ndai kami ndai enggo ertoto, ras kami ertoto jenda kerina nterem. Bagenda nina i bas Yeremia 29 ayat 11, "Aku ngenca meteh sura-surangKu nandangi kam, e me gelah kam senang, labo gelah cilaka. RencanangKu e me mereken wari si pepagi bagi si iarapkenndu." Jadi nande bapa, turang senina, adi i bas bahasa Karo ikataken, "Aku ngenca meteh sura-surangKu nandangi kam," nina Tuhan. Jadi, adi rencana Tuhan situhuna, lanai bo situhuna perlu ipertanyaken, lanai perlu isungkun-sungkuni, gua nge ndia, gua nge ndia, teta, labo perlu nari situhuna kel, sebab engkai maka bage ningku. Sebab banci denga pe kita erkesah seh ngasa gundari, situhuna kel labo perban beluhta. Nterem kang kalak, melala pe senna, tapi kang ia pake oksigen erkesah. Ikang bage melala bas rumah sakit, dem rumah sakit, malah melala rumah sakit lanai lit ruangenna kosong. Jadi, adi bagi gundari, banci denga kita erkesah, e pe salah sada, em buktina bahwa sura-sura Tuhan, rencana Tuhan man kita si mehuli, si bage-bage nge kerina si mehuli. Jadi, adi bagi gundari nande bapa turang senina, situhuna aturna, banci sipelajari kai situhuna rencana-rencana Tuhan bas geluhta. Jadi bagi judul topikta ndai, judulna e me kap kesempaten erjumpaken persikapen. Jadi sungsung me tersungkun-sungkun ka nge ukurta. Misalna contoh bagi si kukataken, lit rusur perbeben misalna bas geluhta, si kuakap labo ersada-sada, kerina nge kita bage me bage kak ndu. Jadi, adi bas perbeben e adi enggo mberat kal siakap, sungsung sisungkun, uga nge ndia, kai nge ndia si salah, si kuban, si enggo-enggona, si enggo lewat, atau pe kai nge si perlu si kuperbaiki. Jadi bagi sesuai dengan topik ras judulta malam enda, berngi enda. Nah, jadi ola lebe kam tunduh, bagikenndu lebe acaranta enda ngasa-ngasa keri. Kami pernah tading i pajak. Jadi tading kami i pajak, jadi pupusku si nguda, umurna masa si e sekitar 2 tahun lah, 2 tahun. Jadi diberu, bereken kami, tama kami, kai gelarna, kerabu, bas cupingna. C, emas. Lawes ia ndarat, dalan-dalan, melala kalak si negu-negusa, kujah-kujah enda meriah. Ia pe meriah kakna, si negu-negusa ndai pe meriah kakna. Jadi seh rumah, lanai lit anting-antingna ndai, lanai lit kerabuna ndai. Adi sungkuni pe, labo tehna ku ja. Saja jenari lit sada pelajaran si kutangkap. Labo banci sibereken sesuatu man sada jelma, adi lenga tehna e meherga. Jadi harus lit lebe persikapen bas geluhna, persikapen e banci kakap, misalna contoh, ntah pendewasaan. Pendewasaan e labo hanya berbicara tentang rohani saja, termasuk tentang pemahaman tentang hidup, pemahaman tentang kegeluhen. Jadi, bas geluhta pe kira-kira lebih kurang lit kang si bagenda rupa, malah besar pengaruhna. Adi sibaca i bas Pustaka Si Badia kataken Rasul Paulus, "Aku mbarenda anak-anak, kulakuken kai si bagi lakuken anak-anak. Tapi gundari aku enggo dewasa, enggo mbelin. Jadi, kelakuan si bagi anak-anak kutadingken," nina. Jadi nande bapa turang senina si kumaksud kesempaten erjumpaken persikapen enda. Kita la sieteh katawari rencana Tuhan e ikerjakenNa bas kita. Memang maksudna rencana Tuhan e bas gedang-gedang geluhta tetap ngerdalan. Tapi lit sada-sada waktu tertentu enggo ipersikapkenNa, enggo isikapkenNa sebuah rencana man kita, tapi lenga banci erdalan perbahan kai, sebab lenga lit persikapenta untuk menyesuaikan diri ras rencana e, rencana Tuhan e. Nah, contoh saja, misalna, secara umum, kerina jelma keleng ate Dibata, keleng ate Dibata. Tapi lit rencana khusus man setiap jelma, lit rencanana khusus. Jadi enggo irencanakenna, misalna enda masa depan, enda kita gundari masa lalu. Jadi, adi enggo kari beluh ia bagenda, enggo angkana si bagenda, enggo angkana si bagenda, enda kari enggo sikap rencana kuban man bana, bage kira-kira lebih kurang si kumaksud e. Tapi seh kita bas waktu si enggo rencanaken Tuhan e, persikapenta lenga cukup, lenga memadai. Jadi bali bagi ras anak si kupupus si kuceritaken si perlebe ndai, lenga sieteh menghargai bahwa si bereken Tuhan e merga. Jadi sia-sia. Bali pe ras bagi anak si kupupus ndai, bereken pe man bana emas, ban lenga tehna merga, jadi sia-sia, labo tehna njagai apai ka nggunakensa. Tapi adi berekenndu man bangku gundari emas misalna, sada batang, e kueteh nggunakensa ku ja, mis kudayaken kujadiken modal untuk berusaha. Jadi, bas kegeluhen enda harus kita mulai kang berpikir, kai kin lit si enggo siperbaiki, si upgrade, si kembangken, si tumbuhken bas kegeluhenta. Banci misalna contohna ntah mental, banci ka ntah sikap diri, banci ka misalna tabiat, banci ka misalna biak nina bas bahasa Karo mungkin, ntah kurang pe pasna, pokokna enggo mesiangkan kita, me bage kak kena. Jadi maksudku, harus setiap hari lit sesuatu si perbaiki bas geluhta, gelah rencana-rencana si enggo isapken Tuhan ndai i bas wari si reh enda sejalan, mungkin sepengodak, sepengole mungkin bahasa Karona. Jadi, misalna, enggo ibereken Tuhan ndai atena man banta, katakanlah adi bagi contoh ndai, misalna emas ningen, adi lenga sieteh nggunaken emas e me sia-sia. Jadi, kesempaten si ibereken Tuhan, adi jumpa ia ras persikapenta, maka e akan membawa kita, babana kita ke arah yang lebih baik. Istilahna sebuah lompaten, banci lompaten kedewasaan, banci lompaten iman. Pokokna kita akan mulai mengenal, enggo mulai sitandai hal-hal si mbaru, si sedekah enda la pernah sibayangken lit ka kepe si bagenda. Tapi kenca enggo pagi seh kita je, enggo baba Tuhan kita ku kesempatan si mbaru ndai, kita enggo siap. Jadi je ka kita pagi lajar, oh, ternyata bagenda kepe. Nah, jadi pernah nande bapa turang senina, melala rusur perdebatan-perdebatan soal masalah Tuhan, masalah i ja ia, lit nge ndia ntah lang, melala rusur kalak si nungkuni. Tapi adi bagi jelma si enggo pernah rasakenna, pernah nanamina Tuhan, ia lanai perlu sungkunna, la pernah kuidah Tuhan nina, ntah i ja kin ia tading, lanai perlu sungkunna, sebab enggo irasakenna, enggo pernah inanamina. Bali misalna bagi ras sada anak-anak si dekat kel ia ras orang tuana. Jadi, misalna lawes ningen ntah kuja-kuja. Adi erdalan pe ningen nggit pangen ia ras orang tuana ndai daripada ras kalak e bicara ras kalak pe naik motor. Sebab enggo itandaina, enggo irasakenna kekelengen orang tuana e. Jadi bage ka pe kita erkiniteken enda man Tuhan Dibata. Adi la memang pernah sirasaken, la pernah sinanami, la pernah sieteh kekelengen Tuhan e, jadi lit lalap sungkun-sungkunenta. Jadi kukataken pe gundari, enggo lit persikapen Tuhan, enggo lit isiapken Tuhan kesempaten man kita. Mungkin la melala kalak menghargai si e. La menghargai aku maksudna kesempaten si enggo isikapken Tuhan e. Ue, ntah lit ntah lang, ntah Tuhan berekesna ntah lang. Nah, tapi si kugundari kutaken man banta, mulai harus kita berubah, mulai harus idarami, sisungkun masing-masing kegeluhenta. Situhuna kal si jadi masalah, siapa si jadi masalah? Kai si jadi masalah? Apakah Tuhan e nge si la pernah berekenNa man banta kesempaten ataupun berkat, ntah pe pasu-pasu, ntah kita nge si la mampu ngaloken pasu-pasu e, ntah momot enggo ibereken pasu-pasu e man kita tapi la siidah? Jadi harus dua arah. Pertama, lebe enggo isikapken Tuhan. Si kedua, kita harus siap atau mampu menerima rencana Tuhan e. Apakah untuk mengerjakensa ataukah untuk ngalo-ngalosa sebagai pasu-pasu. Jadi adi enggo misalna lah seh pagi masana, jumpa kita ras kesempaten si ibereken Tuhan e, enggo pas ia ras persikapenta, e kap si kutaken ndai, je me pagi terjadi perubahan-perubahan. Jadi, e maka ula kita medu untuk memperbaiki diri, ula kita medu untuk membangun diri sendiri, atau memupuk diri sendiri nina. Membangun diri sendiri. Memang mungkin masa gundari waktu si perbaiki diri sendiri, labo siidah kal hasilna. Contohna, jujur. Jujur e, ya, momot la pe lit si ngidahsa adi soal memang kita ingin jujur, ya tetap harus jujur. Masalahna, momot kita langa bage misalna. Elah masuk kondisi kita harus berubah. Jadi momot siakap rugi, labo ndai lit si ngidahsa, bicara kuban pe bage, labo lit si ngidahsa, labo ndai dalih. Tapi adi ateta ingin membangun diri sendiri, memperbaiki diri sendiri, kerina harus iubah, termasuk kejujuran, etika, termasuk, adi bagi etika me rusur mesera kal menilaisa, sebab bas undang-undang pe rusur labo lit tercatat. E me standar-standar kai si anggap pantas atau tidak pantas bas kegeluhen enda. Jadi, seseorang si etikana tetap semakin hari semakin ibangunna, ia kan semakin menghargai orang lain. Menghargai orang lain e rusur hargana momot agak mahal. Kadang-kadang ya harus kita merasa ntah irugiken misalna, banci saja terjadi. Nah, tapi i bas kita mulai membangun diri sendiri, maka enggo seh pagi waktuna, kesempatan e situhuna enggo nimai. Jadi seh kita pagi bas si e, enggo jumpa, e maka enggo banci terjadi, e me si kutaken ndai, kesempaten erjumpaken persikapen. Jadi adi Tuhan nina, "Rencanangku e me mereken wari si pepagi bagi si arapkenndu." Tuhan ngataken jelas, "Bagi si arapkenndu." Jadi, adi, ya, adi pengarapenta adi kuakap kerina kita enggo pasti pengarapenta si mehuli. Nah, gua maka banci kita seh je ndai, e kap si kukataken ndai, pertama kita harus lebe memperbaiki diri sendiri sedikit demi sedikit, semua aspek kegeluhen. Kerina aspek kegeluhenta iperbaiki. Kesempatan si tuhuna enggo nimai. Cuma masalahna, seh pe kari kita je, banci saja la sidah atau pe langa kita siap nerimasa. Nah, e makana perlu siperbaiki diri sendiri. Nah, jadi, muat ta tunduh i bas berngi wari enda, cuba gundari, mulai sirenung-renungken kegeluhenta, mulai sirenung-renungken kegeluhenta, kira-kira kai si tuhuna si perlu mulai si iperbaiki, kai si tuhuna si perlu ibenahi i bas kegeluhenta, gelah seh pagi masana rencana-rencana Tuhan e banci terjadi i bas geluhta. E me persikap Tuhan e mereken wari si pepagi si bagi iarapken kita. Jadi kukira, cakap-cakapta tentang Tuhan bas berngi wari enda enggo cukup jelas. Kesempatan e enggo pasti isikapken Tuhan, hanya saja masalahna kita saja si perlu mempersiapken diri ban persikapen. Jadi, kesempatan e pagi banci erjumpaken persikapenta. Jadi, i bas berngi wari enda, enda me cakap-cakapta tentang Tuhan, persikapenta harus mulai sibenahi diri sendiri, mulai gundari, mulai berngi enda, seh pagi medak kita pagi-pagi, e pe iperbaiki kerina, seh ka ngasa seterusna. Sibarem cakap-cakapta tentang Tuhan i bas berngi wari enda, pengumumen, momo man banta kerina, pagi lit ka acarata, enda untuk pemuda, ncege untuk Jumat depan, mungkin kita akan hadir dengan waktu yang lebih cepat. Kami lit piga-piga jenda bas tim, adi aku memang kesempatan agak mbages berngi maka banci, cuma untuk Jumat depan usahakan kami lit piga-piga kita jenda, narasumber, mungkin ia banci lebih cepat, mungkin akan hadir entah sekitar jam 8, tapi kari pasti umumken kami sebelumna. Jadi sibarem, kataken kami bujur, mari ras kita ertoto. Bujur kataken kami man bandu Tuhan Dibata si sembah kami, i ja enggo pasu-pasundu acara kami enda, kami ertoto gelahna acara enda pe banci jadi pasu-pasu man kerina kami si mbegi-mbegi, janah arah si gelarNdu terpuji-puji Tuhan. I bas nandangi muat kami tunduh i bas berngi wari enda, e maka jadilah perkataanNdu enda si banci negu-negu kegeluhen kami tetap i bas sesuai dengan pusuh peratenNdu. Bujur Tuhan, reh kami ertoto, erpengendes man bandu, erkelang-kelangken AnakNdu, Tuhan kami, Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Kam terang i bas geluhku, la pedia tuh aku erdalan sisada, kune mberat bebanku.